Aba bahlali baseReston naseDuys-Monti bathi mihla le kufuneka abahlali bangalali begade ukubuya kwamanzi ukuze bakwazi ukuwakhongozela ngale migqomo belungiselela usuku olulandelayo. Ngethuba bevuka belungiselela impangelo kwanokuya esikolweni, iimpompo zamanzi ziba sezomenko. Le ngxaki isokolisa namashishini asekuhlaleni. Apha kukho ikhawashi, uxhofana bekhawashi obuncinci. Boba apha kuphangelwa akho mntu uphangelayo. Kukho abantwana abafundayo. Funeka le mali ingenayo, le 50 rand ingenayo, loo senti kuthengwe ngayo isonka sabantwana. Kwenzela babuye esikolweni batye. Ngoku amanzi awekho, khakubekho amanzi silele apha sikwazanga ukha amanzi. Siye saselwa nathi kuvuka sikha amanzi. Ngoku apha kho amanzi, imoto kudala zijika apha. Ngenxa yoba amanzi awekho. Akho sonka ke ngoku namhlanje sabantwana, nto yokutya yabantwana. Abanye babahlali bathi kunzima kubo ukuvuka ezinzulwini zobusuku bakhe amanzi, bekwathi boyikisela neempilo zabantwana kuba abuya engacocekanga. La manzi ayemka imini yonke ayobuya ngo-1 ngo-2 ekuzeni kusa. Funeka singalali singabahlali balapha sigade la manzi, and naxa efika la manzi afika engekho clean, emdaka. Kukho abantwana abancinci apha, xa ebuye la manzi abamdaka funeka siwabilise. Abantwana balapha bayagula ngala manzi. Ebudaleni bekufuneka uvuke ngelo xesha uyokha amanzi, ngenye ixesha amdaka la manzi, iyaqonda, funeka uyowabilisa. Nantsi intlungu sikuyo. Nangona nje abahlali besithi le ngxaki iqale kunyaka ophelileyo, igosa kwiofisi yonxibelelwano yomasipala iBuffalo City uBathandwa Diamond uthi ingxelo abayifumene kwiinjineli zalo masipala idiza ukuba le ngxaki ongabikho kwamanzi iqale kulo nyaka. Ngoku kakuthi apha kwamasipala kukhona siyifumanayo thina le nkcukacha. After siyifumene sibathumele ke ngoku abantu bathe bhazalala bayatshekisha uba ingaba uphi umonakalo. UDiamond uthi iinjineli zalo masipala ziyayiqwalasela le meko kwaye iza kulungiswa kungekudala. Ndinguyamkela Mtshiyo, weendaba ze-MPK, eMonti.